Ma bi xêr. Xêr be selamet. Sima seke non pozenê? Ma xo rê non pozenîme. Zaf rind kenê, wey. He. Non lavas hek. Ne, non tîrî vanê sima ci ra. Non tîrî pozenîme. Non tîrî vanê. Non tîrî pozenîme. Tey lezzetê xo esto? Ule ke çin o. He? Ya, îzat o jenî. Zekera. Tabii zaf îzatlî yo no. Na lezine de. Na lezine de, na dû de. Ya. Zaf îzatê xo esto. Ya. Na, sarê nitay na buna, to esma ra non ceno? Esma rosene, dewe de. Eke dewe, eke vake ci rê pozenîme. Ci rê pozenîme, kam ke waşt. He, kam ke waşt ci rê pozenîme, ama ke nêwaştî. E, tabii. Zora, zora non xo nêrosenîme. Tabii, tabii. Adır nek vêsono. No pahalı yo, ard pahalı yo, maya pahalı ya. Tabii, tabii. Haq esma gerek bidere. Emegê xo. Emegê sima esto yanî. Tabii, tabii, emegê destê ma esto. Vay nîyo, zaf zor o. Ule ke zor nîyo bira. Valla xatirê sima ra mi ya, sima ra. Haq rajî bo, wes û war be. Pot sima was dîye, çimkî mi jû dare mi kot de zaf qefileyî dîyo. Heya, öyle zaf qefileyî. Yanî meşte mepoza ha. Ez êdî meşte nêpozan. Sima was dîye mi kot Xizir bo. Haq rajî bo, wes û war be. Çimkî sima xona newe amey waşt. Heya. Hadi ci rê pojne. Guneka wasto. O nono binî koti. Ya. Wes û war bo. Îta nika harşî ya. Û dota ko aseno, ko Meydan Dağı vanê ke uj ben dağı pê dîr der o, za ko birr vêseno. Ama çira vêseno hona kes nizaneno. Tenê nêqat an nejdî. Dû vejîno zara. Za vêseno na saate, kes tawa nêkeno. Pers ke kes xeber ke çira vêseno. Ha, serê ra ra oncin, ra aseno. Ama uza vêseno nika, birr vêseno. Kovuklu köyü, Harşîye vanê tera. Dewa Îmdat bira, Îmdat Yıldız vajîme, heval tornê Cengî dewa dî ya. Birrê înû vêseno wextê ra. Ha, hîn dû yeno zara. Înşallah zaf nêvo vêseno. Ke müdahale kerê rind beno ama. Tabi gerek muxtarê dewe. Ha. Dû ke vejîno zara.